Тостуг-Бажы, бистиң аалдарда Чингис Хайыракан, бистиң агаларывыстың музейи бар. Мен дээ ийи дугаар төрээн чуртумнуң ады. Че, сен адың кым? Мен адым Карбак. Карбак. Сен адың кым? Мен адым Тияна. Сен адың? Мен адым Айлана. Че, Айлана. Хостуг кайда кирген? Кайы? Кайдыг чурт?